Malo le onosai. Malo le onosai i lenei aso e fai lau tala i lenei aso. O se aso matuai ova lou fiafia, se aso uiga ese. Matuai tau lou fiafia ua leva ona ou suea le tagata nei fai nei le mea valea i totonu o le matou kamupani fale faigaluega. A faapea le faalogologo mai oe le faaaliga, faaaliga, tala lava na e fetoai ma oe. E matua le toeaina. Lau galuega lea e i ai i totonu o le matou kamupani i le taimi nei mo le faamamaaga o totonu, kiliniga o totonu o fale le taua. Ioe. O lau galuega ou te usu mai le taeao sau piki mai mo pepa toile i luma e faaaoga i le fale le taua. A o le mea la ua tupu, avatu foi pepa e faaaoga i totonu o fale le taua ae o ma gaga. Ua vaai, ea e gaga ai ni meaai? A, gaga ai ni meaai? Ia aumai foi mea e faaaoga ma tau alolofa i lau galuega lea e fai. A faapea le faalogologo mai ia le alii lea o faaaliga, faaaliga, ua ou maua taiatai le tagata lea ua fia, fia masina o kulikulia. Tele o lau galuega e fai, aumai foi pepa toile e faaaoga, a ta alu atu i totonu, oh, mea mo le pulupopo. Ea, o au se kai pulupopo? O au se kai... Ua Ka alu atu i totonu, pulupopo, fasieie, pepa api, o kingi pusa. Ioe. Faafefea fai na ola? O au se kai... O au se... Faaaliga. O au se kai pulupopo? O au se kiligi pulupopo? Ah. Ia, malie. O le mea ngai ke lua fetoai. Ke no alu lipoti i luma, o fai luma o le matou ofisa. Ua ou le lava. Le lava pologa. Ngai lago ke kumamā atu ae omai faafaigaelo, faiga o mea i totonu o kamupani, fale faigaluega. Ioe. Ia le mea la lea ua fai nei. Ia lea ua fiu e toe sue ni pepa toile o le mea ua ou gaga ea, gaga ai ni meaai. E ai. Oe. Faaaliga. Le tusa ia ma lou matua. E? A le mea la ua fai nei. Na ua taai mai le pepa i luma e faaaoga e le tagata. Ua ou le lava tae pulupopo, le lava faaaoga tae mo molosa. Soli. E ki o. Ae le iloa po o oe. Ae le iloa po o oe ngai. Ua ai ua si koe ingo faaaliga. Ae fai lau tala. Ua ou maua tutu lava. Leaga ua leva ona ou suea. Ou sau loa amata lou galuega nei i le taeao. Ou te faalogo atu i le toile. La e pao mai le mea. Faapea, sole. Ia ofo le tagata lea le usu po mai. Sole. Faalogo palasi le vai. Faatali mai, faatali mai alii faaaliga. Ma lou latuga, ola se ala. E faaaoga e le ko. Ke loa. Ko ia ua tiga lou alofa, ae leaga o le mea e tatau ona aoai. Lea ua maua lelei ai i i. Mo le tagata faifai amio leaga, le alofa i lou galuega lea e fai. Aga lou koe fai, sau, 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 sau. Sau e tago i tou le maa lea. Alu lelei atu e fulu lau maa ma koe alu ma oe i le tou aiga. Oia, ma ko o se kai ala. O au se, Aia, maua o ala, pulu popo. Ola, faafefea ona fai? Mo kini pusa malo, pepa api. Ua laki le le kau o ko ni palengikeke ma ni ia afu ma ni taga alua. Ua o au ia lau kala lau kala sao a ia o au. Au ke vaai atu loa koe, 20 pepa toile ko koe i kona fale kaua. O ke alu oka. Oka ou kaga. Ioe. Ou kaga e mai e. Mo ki ngoa ngā la sekiseki mai foi se komengi foi a se fafine le kula ia. Vai, e loa au se kai pulupopo. Whamamā Samoa e vaai ma le alofa i kai fale le kaua le i kai maketi. Ke laku isi aso, oi, oi, isi aso ke alu whaonga toilinga. Aka ke ruaku, oi, ia, oi. Ka ko ia. Kumamā. Ngai le aoga le o feosoi o ko palalangi. A la e laki. La e okay mai ia, la e fresh mai luga. E le i aumaia ni pepa toli e o gaga ni fale le ni meaai mo mea faaaoga mo le agai i luma. Ioe. Ae faapea le faalogologo mai faaaliga, afai o lau mea na e faaaoga ala, alu pea i ai, na fai atu toe alu ma lou ala e fufulu mama ae alu. O le matua le toeaina. Ae le toeaina toe afuli le lua. Tiga na ua alofa. Tiga na ua alofa ai, ae leaga ua leva tele na ou lama, leva na ou pologa. Leva na ou pologa i lenei mea o le tae pulupopo, tae ala, tae losa, tae tinipusa, fasi ieie. Ae vaai i mea e le tatau ona faaaoga a ua faaaoga. Faafefea faafefea O le a ko le nuu nei o Samoa e e le mimita ai se isi ae ma i le Se o ia momoe. Io e le iloa po o e fogaga e iloa po o e fogaga pulu.